Skyndilega. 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 Heila. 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 Heil. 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 Efni. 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 Fara. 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 Slys. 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 Studio. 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 Flugmaður. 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 Tegund. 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 Anta. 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 Skyndilega. Skyndilega. Heila. Heila. Heil. Heil. Efni. Efni. Fara. Fara. Slys. Slys. Stúdíó. Stúdíó. Flugmaður. Flugmaður. Tegund. Tegund. Enda. Enda. Hugur. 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 Samskipti. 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 Kjúklingur. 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 Dýrst. Dýrst. Dýrst.
Dýrst. Leifa. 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 Manna. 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 Fortjald. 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 Svæði. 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 Grínisti. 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 Spilla. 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 Hugur. Hugur. Samskipti. Samskipti. Kjúklingur. Kjúklingur. Dýrst. Dýrst. Leifa. Leifa. Manna. Manna. Fortjald. Fortjald. Svæði. Svæði. Grínisti. Grínisti. Spilla. Spilla. Mið. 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 Sérstniðin. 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 Lágt. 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 Formi. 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 Hverfa. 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 Benda til. Benda til. Benda til. Benda til. Skipulag. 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 Klientur. Klientur.
Klientur. Klientur. Vinna. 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 Grár. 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 Mið. Mið. Sérstmiðin. Sérstmiðin. Látt. Látt. Formi. Formi. Hverfa. Hverfa. Benda til. Benda til. Skipulag. Skipulag. Klientur. Klientur. Vinna. Vinna. Grár. Grár. Orka. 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 Flytjanlegur. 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 Til. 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 Vista. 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 Aðgerð. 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 Baka. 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 Ryðja. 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 Kvöldmatur. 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 Önd. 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 Flut. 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 Orka. Orka. Flytjanlegur. Flytjanlegur. Til.
Til. Vista. Vista. Aðgerð. Aðgerð. Baka. Baka. Ryðja. Ryðja. Kvöldmatur. Kvöldmatur. Önd. Önd. Hlut. Hlut. Rust. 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 Herra. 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 Gjöf. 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 Bráð. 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 Frekar. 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 Undra. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Þó. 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 Rödd. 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 Brenna. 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 Rust. Rust. Herra. Herra. Gjöf. Gjöf. Bráð. Bráð. Frekar. Frekar. Undra. Undra. Halda áfram. Halda áfram. Þó. Þó. Rödd. Rödd. Brenna. Brenna.
Verski. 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 Byrja. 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 Aðskilja. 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 Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Sterkan. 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 Gráðugur. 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 Einmana. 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 Pita. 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 Ropa. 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 Borð. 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 Verski. Verski. Byrja. Byrja. Aðskilja. Aðskilja. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Sterkan. Sterkan. Gráðugur. Gráðugur. Einmana. Einmana. Bíta. Bíta. Hrópa. Hrópa. Borð. Borð. Kaffihús. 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 Stigi. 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 Keppni. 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 Ennþá. Ennþá. Ennþá.
Ennþá. Sérstakt. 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 Álfur. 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 Fáir. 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 Aftur. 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 Flucht. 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 Verða. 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 Kaffihús. Kaffihús. Stigi. Stigi. Keppni. Keppni. Ennþá. Ennþá. Sérstakt. Sérstakt. Álfur. Álfur. Fáir. Fáir. Aftur. Aftur. Flucht. Flucht. Verða. Verða. Vandræði. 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 Ytri. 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 Stela. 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 Frelsi. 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 Veggfóður. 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 Gera. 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 Pennavinur. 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 Jarðskjálfti. Jarðskjálfti.
Jarðskjálfti. Jarðskjálfti. Raflaða. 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 Björt. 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 Vandræði. Vandræði. Ytri. Ytri. Stela. Stela. Frelsi. Frelsi. Veggfóður. Veggfóður. Gera. Gera. Pennavinur. Pennavinur. Jarðskjálfti. Jarðskjálfti. Raflaða. Raflaða. Björt. Björt. Míla. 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 Íttu á. Íttu á. Íttu á. Íttu á. Armur. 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 Framleiða. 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 Vöxtur. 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 Kór. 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 Almennt. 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 Vitur. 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 Rólegur. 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 Sími. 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 Míla. Míla. Íttu á. Íttu á. Armur.
Armur. Framleiða. Framleiða. Vöxtur. Vöxtur. Kór. Kór. Almennt. Almennt. Vitur. Vitur. Rólegur. Rólegur. Sími. Sími. Visku. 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 Átak. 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 Heimurinn. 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 Breiður. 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 Keisari. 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 Eigandi. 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 Fjársjóður. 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 Mistakast. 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 Flugvél. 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 Æðislegt. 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 Visku. Visku. Átak. Átak. Heimurinn. Heimurinn. Breiður. Breiður. Keisari. Keisari. Eigandi. Eigandi. Fjársjóður. Fjársjóður. Mistakast. Mistakast. Flugvél. Flugvél. Æðislegt. Æðislegt.
Fjórðungur. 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 Meðal. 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 Menning. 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 Vestu. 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 Turn. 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 Telja. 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 Tilgangur. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Segura. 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 Ákveða. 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 Fjórðungur. Fjórðungur. Meðal. Meðal. Menning. Menning. Vestu. Vestu. Turn. Turn. Telja. Telja. Tilgangur. Tilgangur. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Sigura. Sigura. Ákveða. Ákveða. Byggir. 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 Ræðu. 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 Tækni. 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 Trommur. Trommur. Trommur.
Trommur. Flugfélag. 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 Leiðtogafundi. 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 Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Mannfjöldi. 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 Hér að neðan. Hér að neðan. Hér að neðan. Hér að neðan. Ski. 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 Byggir. Byggir. Ræðu. Ræðu. Tækni. Tækni. Trommur. Trommur. Flugfélag. Flugfélag. Leiðtogafundi. Leiðtogafundi. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Hér að neðan. Hér að neðan. Ský. Ský. Bjóða. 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 Gangstétt. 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 Hitastig. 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 Leiðtogi. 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 Búast. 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 Stormur. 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 Gósið. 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 Leiðari. Leiðari.
Leiðari. Leiðari. Setning. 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 Mála. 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 Bjóða. Bjóða. Gangstétt. Gangstétt. Hitastig. Hitastig. Leiðtogi. Leiðtogi. Búast. Búast. Stormur. Stormur. Gosið. Gosið. Leiðari. Leiðari. Setning. Setning. Mála. Mála. Bókasafn. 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 Baðherbergi. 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 Fitu. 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 Porca. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Umslag. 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 Kostnaður. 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 Bundin. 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 Alþjóðlegt. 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 Útsýni. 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 Bókasafn. Bókasafn. Baðherbergi. Baðherbergi. Fitu.
Fitu. Porca. Porca. Nú þegar. Nú þegar. Umslag. Umslag. Kostnaður. Kostnaður. Bundin. Bundin. Alþjóðlegt. Alþjóðlegt. Útsýni. Útsýni. Góðgerðarstarf. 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 Banka. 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 Hoppa. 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 Stöð. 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 Trúa. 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 Borgarstjóri. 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 Verkfall. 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 Flug. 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 Eyðileggja. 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 Niðurstaða. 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 Góðgerðarstarf. Góðgerðarstarf. Banka. Banka. Hoppa. Hoppa. Stöð. Stöð. Trúa. Trúa. Borgarstjóri. Borgarstjóri. Verkfall. Verkfall. Flug. Flug. Eyðileggja. Eyðileggja. Niðurstaða. Niðurstaða.
Þóta. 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 Suðurhluta. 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 Vel. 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 Svan. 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 Bakari. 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 Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Erfitt. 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 Tungumál. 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 Ljúga. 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 Heiðursmaður. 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 Þota. Þota. Suðurhluta. Suðurhluta. Vel. Vel. Svan. Svan. Bakari. Bakari. Í staðinn. Í staðinn. Erfitt. Erfitt. Tungumál. Tungumál. Ljúga. Ljúga. Heiðursmaður. Heiðursmaður. Tól. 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 Hæll. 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 Tapa. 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 Klassískur. Klassískur. Klassískur.
Klassískur. Dalur. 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 Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Styttu. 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 Framkvæma. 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 Inni. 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 Vissulega. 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 Tól. Tól. Hæll. Hæll. Tapa. Tapa. Klassískur. Klassískur. Dalur. Dalur. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Styttu. Styttu. Framkvæma. Framkvæma. Inni. Inni. Vissulega. Vissulega. Flóð. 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 Ís. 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 Venta. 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 Núverandi. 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 Umferð. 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 Meiða. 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 Skoðun. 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 Stutt. Stutt.
Stutt. Stutt. Kross. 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 Skrifborð. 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 Flóð. Flóð. Ís. Ís. Venta. Venta. Núverandi. Núverandi. Umferð. Umferð. Meiða. Meiða. Skoðun. Skoðun. Stutt. Stutt. Kross. Kross. Skrifborð. Skrifborð. Athöp. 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 Skófur. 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 Neita. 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 Dagatal. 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 Frí. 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 Útskýra. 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 Fyrirgefa. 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 Leið. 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 Skipun. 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 Kenna. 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 Athöp. Athöp. Skófur. Skófur. Neita.
Neita. Dagatal. Dagatal. Frí. Frí. Útskýra. Útskýra. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Leið. Leið. Skipun. Skipun. Kenna. Kenna. Lyfta. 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 Norður. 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 Tré. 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 Skíði. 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 Síðan. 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 Gröf. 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 Gler. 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 Athuga. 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 Bleikur. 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 Skin. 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 Lyfta. Lyfta. Norður. Norður. Tré. Tré. Skíði. Skíði. Síðan. Síðan. Gröf. Gröf. Gler. Gler. Athuga. Athuga. Bleikur. Bleikur. Skin. Skin.
Svindla. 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 Alin. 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 Vekkur. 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 Uppspretta. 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 Silver. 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 Thunglindi. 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 Kjæðja. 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 Saga. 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 Höfuðborg. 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 Dýfa. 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 Svindla. Svindla. Alin. Alin. Vekkur. Vekkur. Uppspretta. Uppspretta. Silfur. Silfur. Þunglindi. Þunglindi. Kjæðja. Kjæðja. Saga. Saga. Höfuðborg. Höfuðborg. Dýfa. Dýfa. Skemmtun. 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 Bambus. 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 Lúa. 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 Hjarta. Hjarta. Hjarta.
Hjarta. Þjálfari. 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 Gleðinlegur. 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 Hringrás. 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 Stríð. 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 Píramída. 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 Tónlistarmaður. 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 Skemmtun. Skemmtun. Bambus. Bambus. Lúa. Lúa. Hjarta. Hjarta. Þjálfari. Þjálfari. Gleðinlegur. Gleðinlegur. Hringrás. Hringrás. Stríð. Stríð. Píramída. Píramída. Tónlistarmaður. Tónlistarmaður. Þakka. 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 Hraði. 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 Keira. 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 Meðlimur. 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 Hvergi. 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 Alvöru. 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 Sjálfstæði. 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 Því. Því.
Því. Því. Frjósum. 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 Lest. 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 Þakka. Þakka. Hraði. Hraði. Keyra. Keyra. Meðlimur. Meðlimur. Hvergi. Hvergi. Alvöru. Alvöru. Sjálfstæði. Sjálfstæði. Því. Því. Frjósum. Frjósum. Lest. Lest. Guð. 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 Árstíð. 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 Dýrmætur. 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 Skemmtilega. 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 Blindur. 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 Skammast sín. Skammast sín. Skammast sín. Skammast sín. Snjallt. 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 Fest. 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 Setningu. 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 Draugur. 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 Guð. Guð. Árstíð. Árstíð. Dýrmætur.
Dýrmætur. Skemmtilega. Skemmtilega. Blindur. Blindur. Skammast sín. Skammast sín. Snjallt. Snjallt. Fest. Fest. Setningu. Setningu. Draugur. Draugur. Byðja. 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 Námskeið. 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 Bekkjarfélagi. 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 Meðaltal. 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 Ráðgáta. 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 Byssu. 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 Vísindaleg. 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 Leiða. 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 Endurvinna. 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 Staðreynd. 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 Byðja. Byðja. Námskeið. Námskeið. Bekkjarfélagi. Bekkjarfélagi. Meðaltal. Meðaltal. Ráðgáta. Ráðgáta. Byssu. Byssu. Vísindaleg. Vísindaleg. Leiða. Leiða. Endurvinna. Endurvinna. Staðreynd. Staðreynd.
Gras. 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 Andaðu. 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 Elskaðir. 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 Alltaf. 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 Strax. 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 Heiðarlegur. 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 Auka. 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 Samúð. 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 Sofandi. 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 Hlutfall. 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 Gras. Gras. Andaðu. Andaðu. Elskaðir. Elskaðir. Alltaf. Alltaf. Strax. Strax. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Auka. Auka. Samúð. Samúð. Sofandi. Sofandi. Hlutfall. Hlutfall. Fylla. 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 Festi. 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 Mikið. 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 Heiðarleiki. Heiðarleiki. Heiðarleiki.
Heiðarleiki. Hjálm. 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 Á. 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 Reglulega. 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 Bjarla. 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 Ásamt. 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 Kerfi. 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 Fylla. Fylla. Festi. Festi. Mikið. Mikið. Heiðarleiki. Heiðarleiki. Hjálm. Hjálm. Á. Á. Reglulega. Reglulega. Bjarla. Bjarla. Ásamt. Ásamt. Kerfi. Kerfi. Framtíð. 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 Bráðna. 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 Fagna. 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 Kex. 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 Lána. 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 Fána. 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 Hörmung. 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 Svipað. Svipað.
Svipað. Svipað. Uppgötva. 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 Þögn. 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 Framtíð. Framtíð. Brána. Brána. Fagna. Fagna. Kex. Kex. Lána. Lána. Fána. Fána. Hörmung. Hörmung. Svipað. Svipað. Uppgötva. Uppgötva. Þögn. Þögn. Rigning. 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 Tökling. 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 Austur. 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 Endurnotkun. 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 Erlendis. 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 Ráðlerkja. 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 Ljótt. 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 Spegill. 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 Vindur. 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 Fyrir utan. Fyrir utan. Fyrir utan. Fyrir utan. Rigning. Rigning. Tökling. Tökling. Austur.
Östur. Endurnotkun. Endurnotkun. Erlendis. Erlendis. Ráðlerkja. Ráðlerkja. Ljótt. Ljótt. Spegill. Spegill. Vindur. Vindur. Fyrir utan. Fyrir utan. Óhreint. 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 Mataræði. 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 Vaskur. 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 Vegna. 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 Vináttu. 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 Forn. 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 Varla. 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 KM. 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 Blöytur. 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 Sannarlega. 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 Óhreint. Óhreint. Mataræði. Mataræði. Vaskur. Vaskur. Vegna. Vegna. Vináttu. Vináttu. Forn. Forn. Varla. Varla. KM. KM. Blautur. Blautur. Sannarlega. Sannarlega.
Ummönnun. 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 Sauðfé. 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 Dýfa. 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 Tefja. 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 Byrðast. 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 Hótel. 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 Sal. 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 Heilsa. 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 Ein leið. Ein leið. Ein leið. Ein leið. Myndarlegur. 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 Ummönnun. Ummönnun. Sauðfé. Sauðfé. Dýfa. Dýfa. Tefja. Tefja. Byrðast. Byrðast. Hótel. Hótel. Sal. Sal. Heilsa. Heilsa. Ein leið. Ein leið. Myndarlegur. Myndarlegur. Aska. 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 Half. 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 Yarda. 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 Hægur. Hægur. Hægur.
Hægur. Veðurfar. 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 Ótrúlegt. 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 Sent. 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 Titill. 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 Átt. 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 Aska. Aska. Haf. Haf. Jarða. Jarða. Hægur. Hægur. Veðurfar. Veðurfar. Ótrúlegt. Ótrúlegt. Sent. Sent. Berg. Titill. Titill. Átt. Átt. Fjarlægð. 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 Reynsla. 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 Kennari. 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 Sæti. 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 Hestur. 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 Mótmæla. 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 Reiðufé. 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 Strand. Strand.
Strand. Strand. Flugvöllur. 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 Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Fjarlægð. Fjarlægð. Reynsla. Reynsla. Kennari. Kennari. Sæti. Sæti. Hestur. Hestur. Mótmæla. Mótmæla. Reiðufé. Reiðufé. Strönd. Strönd. Flugvöllur. Flugvöllur. Átta sig á. Átta sig á. Uppskeru. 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 Jörð. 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 Aðdáandi. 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 Skýrsla. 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 Kröku. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Stöng. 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 Meðan. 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 Mínus. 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 Brút. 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 Uppskeru. Uppskeru. Jörð. Jörð. Aðdáandi.
Aðdáandi. Skýrsla. Skýrsla. Krukku. Krukku. Annaðhvort. Annaðhvort. Stöng. Stöng. Meðan. Meðan. Mínus. Mínus. Brút. Brút. Skáldskapur. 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 Fótbolti. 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 Mynd. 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 Tímaritið. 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 Hefðbundin. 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 Máttur. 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 Lögfræðingur. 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 Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Belti. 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 Vængur. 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 Skáldskapur. Skáldskapur. Fótbolti. Fótbolti. Mynd. Mynd. Tímaritið. Tímaritið. Hefðbundin. Hefðbundin. Máttur. Máttur. Lögfræðingur. Lögfræðingur. Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Belti. Belti. Vængur. Vængur.
Öfund. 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 Skipstjóri. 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 Bankaðu á. Bankaðu á. Bankaðu á. Bankaðu á. Hált. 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 Blása. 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 Röð. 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 Fangelsi. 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 Ita. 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 Tak. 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 Bursta. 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 Öfund. Öfund. Skipstjóri. Skipstjóri. Bankaðu á. Bankaðu á. Hált. Hált. Blása. Blása. Röð. Röð. Fangelsi. Fangelsi. Íta. Íta. Þakk. Þakk. Bursta. Bursta. Fylgja. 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 Ríkisborgari. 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 Metra. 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 Píanuleikari. Píanuleikari. Píanuleikari.
Píanóleikari. Fallara. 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 Langt. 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 Leikhús. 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 Postkort. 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 Áhrif. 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 Hvorki. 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 Fylgja. Fylgja. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Metra. Metra. Píanóleikari. Píanóleikari. Fallara. Fallara. Langt. Langt. Leikhús. Leikhús. Póstkort. Póstkort. Áhrif. Áhrif. Hvorki. Hvorki. Einfalt. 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 Múrsteinn. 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 Klárt. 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 Skrifstofa. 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 Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Þótt. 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 Tilraun. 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 Mæla. Mæla.
Mæla. Mæla. Útlendingur. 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 Pop. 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 Einfalt. Einfalt. Múrsteinn. Múrsteinn. Klárt. Klárt. Skrifstofa. Skrifstofa. Skiptast á. Skiptast á. Þótt. Þótt. Tilraun. Tilraun. Mæla. Mæla. Útlendingur. Útlendingur. Pop. Pop. Dómari. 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 Prósent. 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 Munur. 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 Vestur. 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 Sjúklingur. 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 Avenue. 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 Heppni. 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 Hliðið. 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 Sjó. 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 Demantur. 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 Dómari. Dómari. Prósent. Prósent. Munur.
Munur. Vestur. Vestur. Sjúklingur. Sjúklingur. Avenue. Avenue. Heppni. Heppni. Hliðið. Hliðið. Sjó. Sjó. Demantur. Demantur. Þreyttur. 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 Hreyfing. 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 Öld. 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 Menga. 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 Hvenær sem er. Hvenær sem er. Hvenær sem er. Hvenær sem er. Þjófur. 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 Beta. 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 Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Fullkomin. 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 Dómi. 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 Þreyttur. Þreyttur. Hreyfing. Hreyfing. Öld. Öld. Menga. Menga. Hvenær sem er. Hvenær sem er. Þjófur. Þjófur. Beita. Beita. Í uppnámi. Í uppnámi. Fullkomin. Fullkomin. Dómi. Dómi.
Millioner. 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 Bátur. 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 Samfélag. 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 Olusk. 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 Halta. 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 Hækka. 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 Nema. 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 Þungur. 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 Skrýmsli. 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 Orsök. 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 Milljónir. Milljónir. Bátur. Bátur. Samfélag. Samfélag. Olusk. Olusk. Halda. Halda. Hækka. Hækka. Nema. Nema. Þungur. Þungur. Skrýmsli. Skrýmsli. Orsök. Orsök.